manatu ua faitauina le se upu mai le Afioga Paia a le Atua, taitai ai foi le paia ma le mamalu o le tatou sauniga i lenei afiafi. Fai mai le faaulutalaina o le fasi faitau lea ou te manao e faitau atu, ua le afaina i latou o e faatuatua iā Ieova. Fai mai lea o le fai Salamo, o e faalagolago iā Ieova, e faapei o le mauga o Siona i latou, e le faagaeetia e tumau e faavavau. O le faitau lena a le pese, fai mai o le pese ma e o ae. Fia le lenei fai Salamo, le faatuatua o le aiga o le Atua, fai faafeiloaiga mo i tatou i lenei afiafi. Ona avea ia lea o lou leo, loga foi le fiafia i avanoa faapenei ua le aumaua foi, ma ua i ai avanoa e faatalofa atu ai foi i le au paia a le Atua o lo o faafalelemalu i itu e fa o lenei lalolagi. E manatu i lenei afiafi e faatalofa atu i lau Susuga Alaimoana Pastor Willie ma le faletua o le nofo a alo i lenei afiafi. Faamalo le faatoatoa i le Atua ma le galuega. Ou te iloa ua oo mai taimi faigata o lo o faafitauli o lo o faafesagai ma lau susuga i le Taitai. Faamalo le faatoatoa i le Atua, faamalo le onosai. Ia alofa le Atua ia saga foai atu pea le malosi i le tino, faasilisili le agaga, aua lo outou soifua tuuina atu i le Atua ma le galuega ua ofoina atu i le Atua. O le atu lea i le agaga o le faatalofa ma le faamalo i lau susuga Taitai Aoao o le lalolagi faapea le faletua ma le nofo a alo i lenei itula afiafi. Faatalofa atu i le susuga i le au tusitusi a Papalii ma Sapau ma le faletua i Samoa, ia aemaise foi le aufaigaluega a le Atua i totonu o si o tatou atunuu i Samoa. Faamalo le faamalolosi, faamalo le tautua i le Atua ma Lona finagalo. Ia faapena foi le ao le tatou teutupe aoao o le tatou galuega ia Pastor Ata Uitualagi Tanuvasa, ia ma le faletua ma le nofo a alo. Ia i ai le alofa ma le agalelei o le Atua i lo outou soifua, i galuega o lo o auauna i le Atua e fai i Lona finagalo. Faatalofa atu i Taitai o Matagaluega taitasi i itu e fa o lenei lalolagi, amata mai lava i Amerika seia paia si o tatou atunuu i Samoa, le aufaigaluega a le Atua i vasega foi a toeaiina, lagolagosua le galuega a le Atua, ia faamanuia le Atua ia te i tatou uma lava i le agalelei o le Atua ua i ai le lagi ma le ola e faavavau tatou te feiloai ai pe a tatou tumau ma faamalosi i le Atua ma Lona finagalo. Ia, ona ou manatu lea o le faafeiloaiga lea mo i tatou i lenei afiafi. Ona ou manatu lea o le viiga o le Atua ua saunia e le aufaipese. Pe a e ulufale atu i le Malo, le matagofie uma i le lagi. E toe feala mai ae ua momoe. Ia e manatu o lau toe upu ia oe. Sue mai au, o te ai foina. Te feiloai ma oe le pele. te talanoa ma mafaufau i uso maiga sue mai au aua o te ai foi ina. Toe manatu i taimi ua tea maloi mata. O tua ua fai langi le folauga. O nei whanau e pele i loto e inga. Lene ua fia fia pepese i le manuia. Sue mai au o te ai foina. Tafeiloai ma oe le pele i le manuia i luga. Ta te talanoa ma mafaufau i uso maiga sue mai au aua o te ai foi ina. Sue mai au aua o te ai foi ina. Faafetai. Saunia i tatou se tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai i lou alofa ma lou agalelei i lenei foi avanoa ua e tuu maia mo i matou. E ui lava ona louloua ia mea o lo o tutupu i lenei soifuaga, ae matou te faafetai i lo matou Tama i nei augatupulaga ua i ai le soifua ma lo matou ola, ua matou vaai i nisi o mea o lo o tusitusia i totonu o lau Afioga Paia, e iloa ai e matou ua lata mai lena aso. O la matou tatalo lea faatasi mai, mai le loto e tumau ai, mai le loto e faamalosi ai, mai le faatuatua e faalagolago atu i lau afio, o oe e maua ai lo matou mapusaga. O le matou ole lea lo matou Tama, faamanuia i lau aufaigaluega, amata mai lava i le Taitai Aoao o lenei Ekalesia Tutoatasi, i itu e fa o lenei lalolagi lo matou Tama o lo o i ai lau talalelei, ia maua e matou taitoatasi le faamalosi e ala i le mana fai vavega o lau afio. O le matou tatalo lea i lenei afiafi, faatasi mai mo i matou. Faamanuia mai aiga taitoatasi uma i lenei itu foi o lo matou tautua ai, ia ma itu e fa o lenei lalolagi. Ua lata mai lena aso matou te faatali atu ai i lou toe fia mai e aami ia te i matou lau fanau. Ia o lau tatalo lea, faamanuia i lau Matagaluega, i lou agalelei ma lou alofa ia te i latou taitoatasi. Faafetai Iesu. Amene. O le tatou lauga i lenei afiafi, o lena ua i luga e te faa-Samoa ifo lava e oe ia le tatou lauga, o lena e faapalagi atu le autu o le tatou lauga i lenei po. Ae e lautele. A le manaoga o le failauga i lenei afiafi, what do we need to be told? O lona uiga, e pule lava oe i lau faa-Samoaina o lenei fasi faitau ua faaautuina ai le tatou lauga i lenei afiafi. E aliali mai le finagalo o le Atua ma le autu, ua le gata ona ua valaaulia i tatou ma filifilia i tatou e lona lava finagalo i totonu o le upu moni, e le i faapea na tatou omai loa ma matutua o tatou ola faatuatuaga i le Atua ma Lana valaau. E aliali mai i le autu o lenei lauga i le faapapalagi, e te tago oe e tuu i ai, po o faapei lau tautua, po o faapei lou faatuatua, ua e aliali mai i lenei fasi faitau, ia te au ua ou tuua i luga lenei fasi faitau, e foliga mai e tele se mea e manaomia e lou nei tagata. E tele se mea e manaomia e Tofilau ina ia mautu ai lona faamoemoe i le ola e faavavau. E pule la oe i lau oe po o le a le ituaiga mea e te manao e te manaomia e tatau ona aoao mai le Atua, po o a foi nisi auala se tele e te manao ai ia matua lou faatuatua, ia matua le faamaoni, ia matua le iloa lelei o le Atua, ia mautinoa lelei lou faamoemoe, ua atoatoa oe i luma o le Atua. E tatau ona matua matua lo tatou faatuatua e ala i le talitonuga atoa i upu o le Afioga ia le Atua, ua au o le fili ma le pogisa, a o tatou agai atu i faigata ma mea o lo o tutupu mai. E oo lava ia Iesu na ave e Satani faaosooso i lo tatou Faaola. E manatu la le failauga i lenei po, e tatau ona mausali o tatou faamoemoe. E i ai nisi mea e tatau ona aoaoina mai ai tatou le Afioga Paia a le Atua, ia faapea ona atoatoa lelei tatou. Ia tatou iloa lelei atu au o le fili ma le pogisa ua lata mai. Lea ua amata ona tatou vaai nei i luga o TV, o ituaiga talitonuga eseese ua faasau i nei ona po. Uso e, ua lata mai lena aso. Ia mautu lou faamoemoe. E tatau la ona tatou o e tatou te toaaga e faitau le Afioga Paia a le Atua ma tootutuli ma tatalo i le Atua, ia mautu lou faamoemoe, ia matua lou iloa lelei o le Afioga Paia a le Atua, ina ia faasaoina mai tatou i taimi o le iuga. Ua lata mai na aso. E i ai le mau ou te manao e i le fuaiupu lea e 22, o lo o faapea isi fasi fuaiupu, o le a ou le faaaogaina atoa le fuaiupu lea. Fai mai le tusi a le au aposetolo i le galuega, ua ou maua Tavita le atalii o Iese, o le tagata e tusa ma lou nei loto, na te faia o mea uma lava ou te manao i ai. Aisea lava le mea ua faapitoa ai Tavita i le finagalo o le Atua? Ma te te le mafai ona e fesili ifo ia te oe, e, ta te fia pei foi o Tavita, e pei foi lota, e pei ia faapei lota loto, o le loto o Tavita e filifili faapitoa mai e le lagi. Ua tatou iloa lelei le tala ia Tavita, o se auauna e talitonu atoatoa lona loto i le Atua. O se auauna e le manao e toatele ni tagata latou te tau, e iloa lelei Tavita o lo o i ai lona Atua e fesoasoani ia te ia i puapuaga ma faafitauli ma mea uma lava e oo i ai le auauna a le Atua. E tasi lava le mea na loto i ai Tavita, o lo o auai ma le Atua ia te ia. Ua e malamalama le tala i le tagata lea o Tavita. E tele foi matuia o mea e fai e Tavita. Ae fai mai le Atua, o le tagata e tutusa lona loto ma le finagalo o lo tatou Matai i le lagi. Pau la lea o se tagata soifua foi ua saunoa ai ma faaali mai o lo tatou Matai, e tutusa lelei ma le finagalo o le Atua. Mate, o le a saunoa i ai ae te faapei ifo e te fia pei o Tavita. Le mea lena i le tatou ulutala o le tatou lauga, ia matua lou faatuatua e talitali ai, aua le fili ma le pogisa o faasagasagataua mai ia te i tatou. Ua pa le taua. O nei mea uma ua tusia i le Tusi Paia, ua leva ona i ai ma ua i ai lava. Ua oo mai. E saunia lelei la lou loto, ia mautinoa ia pei tatou Tavita. E i ai le faaupuga e masani ona ou tautala ai, o le upu a Iesu, ia e matau i le na te fasioti le tino atoa ma le agaga. Ae aua te fefe fua i le tagata e fasioti le tino, ae le mafai ona fasioti le agaga. Ua ta le taimi, ua oo mai le taimi o sauaga, ua oo mai taimi o faafitauli, ua leva ona aoaoina ai oe ma au, ia tupu le faatuatua, ia oo i taimi faapenei, e leai se mea e maluelue ai. Tusa pe leai ni tatou lotu, ua seasea toe faatasi tatou, se galue i le fale ma lou toalua, fusi mai si ou toalua ma si au fanau, tatalo i luma o le Atua, ua oo mai lena taimi. Tatou, i le tusi lea a Samuelu, o le tala lea, ona o tatou taimi o lea e puepue atu i telefoni ma nai mea nei, e vave foi le taimi o le uma o mea nei, ae faitau lelei ai le ina ua filifili le nuu o Isaraelu i so latou tupu. Ua galo e le fanau, ua galo ia Isaraelu le aao laveai o le Atua na taitai mai ai latou i Aikupito. Feinu le papa o le faaolataga e sau ai le vai, o le afi faaniutu e faamafanafana ai, aai le manai mai le lagi, puipui leoleo o le alofa ma le agalelei o le Atua i puapuaga ma mafatiaga. O le taua la o le tusi lea a Samuelu, e te faitau manino i ai, aua e tiga lava ona fai atu ma vaavaai i vavega matautia a le Atua, ae na mananao ai le augatupulaga lea i se tupu latou te taitaia latou. Lea na e vaai la i ai, o le manaia latou o lenei tusi le faitau. Ae ua ou aumaia le fuaiupu e 24, tau lava ina ia e matau outou i le Alii, ma auauna ia te ia ma le faamaoni, ma o outou loto atoa, aua ia outou manatunatu i mea tetele na faia mo outou. O se faamoemoega foi ma se auga lena o lenei afiafi. Fai mai ia faamaoni. Le Atua e pei o le autu o le tatou lauga, aoao mai matou i le faamaoni, aoao mai matou i le matatau, aoao mai matou ia matou loto tetele i lena aso ua lata mai. Pei o la Samuelu? Fai mai Samuelu, faitau atoa i ai, fai mai Samuelu, tou te le i maua lava na ou avea se tou povi, na ou avea se tou asini, na ou avea, na ou faatigaina ia te outou. O le tala lea ai. Ae afai tou te fai amioleaga pea, e fano outou atoa ma lo outou tupu. E oo lava i le tupu. Ua filifili e fai se tupu. Ae fai mai Samuelu, afai tou te le faamaoni, o le ata foi lena o tatou. Taumafai tatou, o le mea lena lea e autu ai le tatou, e lau ifo i ai e oe le tele o vaega lelei na, leaga e eseese uma lava tatou lagona i le Afioga Paia a le Atua. Ia tatou faamaoni, manatunatu i mea tetele lelei. Ia manatunatu auauna ma le faamaoni i luma o le Atua. O mea uma lava ia e manao ua aumaia i lenei afiafi, O mea uma na e manao i ai o tatou loto, ia matua ai le faatuatua ma le iloa lelei o le finagalo o le Atua, ia mafai ona tatou ola le filemu i taimi ua lata mai. A i ai la se mea tatou te e aoao mai ai tatou e pei o la Tavita e pei ona fai mai le Atua, se ua ou maua Tavita, na te faia mea e tusa ma lou nei loto. O lou manao la ia i lenei afiafi, tatou o la ia Tavita, po o a mea na fai e Tavita ua taulelei ai ia e le Atua. E aoao mai ia te i tatou, e tatou te kopi ai mea na fai e Tavita, ia mafai foi ona avea i tatou ma fanau ua finagalo lelei i ai le Atua. A. Fai mai le tusi lea, o le manaoga la lea o Tavita, fai mai Tavita, le Alii e, ia e faailoa mai ia te au ou ala, ia e aoao mai ia te au i au i ou magaala. Ia e taitai mai ia te au i le mea moni mai ia te oe. Ma aoao mai ia te au, aua o oe o le Atua o le olataga, ou te faatalitali ia te oe i le aso atoa. O le manaoga lea o lea e mananao i ai tatou, pei o le ulutala o le tatou lauga, ia faatutumu i tatou i le tumu atoatoa. O le mea lena na ou manao ai tatou te ola ia Tavita leaga lea na te e tutusa o la finagalo ma le Atua. Na fai mai lea o Tavita, le Alii e, ia e faailoa mai ia te au ou ala, ia e aoao mai ia te au i ou magalala, ia e taitai mai ia te au i le mea moni mai ia te oe, ma aoao mai ia te au, aua o oe o le Atua o le olataga, ou te faatalitali ia te oe i le aso atoa. O ala uma lava o le Alii, o le alofa ia ma le faamaoni i e ua tausi i lana feagaiga ma ana Tulafono. Lea tatou te tausi nei Tulafono a le Atua, a i ai le mea e tau afaina ai le tele o le tatou tausiga o le Tulafono, o le mea lea e tau o le faamaoni. Pei e faigata ona tatou maua lea vaega. O le alofa. Vai e ese le manaia i le tatou e Tavita. Lea la ua tautino mai e Tavita, e na faalagolago atoa le soifua o Tavita. O mea uma e alu i ai Tavita, o le mea lea na tatalo ai Tavita i le Atua, e aoao mai ma faatonu mai ona ala, mea uma e savali ai le auauna a le Atua. E manao Tavita i le Atua na te faasinosino mai ia te ia. E faapena foi la tatou. Tatou vaavaai lea ia Tavita. Ia, nisi mea a fai mai, le whānaue ina o mai ia, ina whaalongolongo mai ia ia te au, ou te aoao atu ia te outou ia matatau. O le manaoga lena o tatou pei o le autu o le tatou lauga, ia aoao mai le mea tau o le matau, ia e iloa fefe, ia e iloa migao, ia e iloa ava i le Atua. Soifua. Ma ia e aoao ia te, ia, ia te outou i, ia matatau i le Alii. Fai mai, a o fofoga o le Alii o lo o faasagasaga i e fai amio leaga, ina ia tineia le faamanatuina o i latou ai le lalolagi. Ua alalaga e ua amiotonu o faafofoga mai ai lea o le Alii, ua ia laveai mai foi ia te i latou ai o latou puapuaga. E le, e laveai e le Atua le fanau a le Atua e talitonu lelei ua matua le faatuatua ma savali i le faamaoni ma iloa matau. Ae fai mai, e leoleo Ieova i latou uma ia. Ae fai mai o fofoga foi Ieova, e faasagasaga i tagata e le iloa matatau. E leai la se isi o tatou e sau i le lotu, ae manao e faasagasaga atu Ieova i ana mea le tonu la e fai. Aisea? O lo o faasaga i e fai amio leaga, ina ia teneia. Teneia le a? Teneia le faamanatuina atu o ia iā Ieova. A tatou faafogafoga mai lenei afiafi, ia, o le ala lena lea na fai e Tavita, ua fiafia ai Ieova iā Tavita. Fai mai, ua alaga e ua amiotonu, ona faafofoga mai ai lea o le Alii, ua ia laveai mai ia te i latou ai o latou puapuaga. Le iloa lena lea e manaomia o tatou, ia tatou iloa lelei puapuaga ma mafatiaga o mea tatou te vaivai ai, o mea toetoe a tatou fano atu ai, a ua ta le taimi o le Atua. O lona uiga, e ao ona aoao lelei ma manatua lelei lou loto, ia faapea ona mausali lou faamoemoe i luma o le Atua. Ia, fai mai e, ia faapea ona e aoao mai ia i matou e faitauina o matou aso, ina maua ai le poto i o matou loto. Ae mafaufau i taimi o lenei soifuaga, e ese taimi o e sa galo ai i le Atua i le taimi o maua le malosi, aua e kami ifo i i, kami ifo i i, kami atu i o, fai le mea e manao ai le loto. Ae peitai ina ua faasolosolo mai ma ua matua foi lou soifua i le faatuatua, i le suesueina o le finagalo o le Atua, e te iloa lelei e le ituaiga tagata e i ai lou tagata pe a faasolosolo atu ina e matua. Lea la e fai mai ai le Fai Salamo, ia faapea ona e aoao. E oo foi lava i le aoao mai o ou aso, i le faasolosologa o lea aso ma lea aso, sa puipui ai le Atua i le soifua ma le ola, sa puipui i mea sa tatou faia mai le malosi. Ae peitai e i ai foi le taimi ua faasolosolo ina matua, ua e iloa foi faitauina ou aso, le mea ua faasolosolo atu i ai le malosi. E le faapea sa e malosi i le 21, ae tau ifo lava i le 28, ua e manao lava e te malosi faapena. O le mea foi lena lea ta te manao i ai taita. Ta te fia pei o Kalepo. Mai Kalepo, 46 tausaga ae valaaulia, valaaulia o ia. A o lenei ua 80+ tausaga, ae fai mai ua sili ai lona malosi. Na iloa e Kalepo le eseesega o aso o le soifua. Na iloa e le tagata o le Atua le faitauina o ona aso. Ioe. O le malamalama, o mea na na fai mai ai Tavita, ia faapea ona e aoao mai. O aso uma o totoe o lenei soifua, o le a foi sau faalogo atu o lou tino ua le atoatoa le malosi ua i ai mai, ua e iloa lelei foi faitau lou malosi lena ua i ai. O le poto lena matou i o tatou loto, tatou te iloa ai le finagalo o le Atua. Ioe, e ese le matagofie o upu a le auauna a le Atua. Salamo e 143, ia e aoao mai ia te au e fai lou finagalo, aua o oe lava lou Atua, ia e taitaiina atu au e lou agaga lelei i le laueleele lelei, laulelei. A o tatou soli lenei lalolagi i le lalolagi ua agasala tagata uma lava ua le oo le viiga i le Atua, se i ai le laueleele laulelei la e tautala ai Tavita i le nuu paia o le Atua. Ioe. E i ai mea e i ai mea faasoesa o lenei soifuaga e afatia ai le faigamalaga, ae manao le auauna a le Atua, ia e aoao mai ia te au e fai lou finagalo, aua o oe lava lou Atua. Ia e taitaiina atu au e lou agaga lelei i le laueleele lelei. Ioe. Le Alii e, ia e faaolaola mai ia te au ona o lou suafa. Ia e aveeseina au i le puapuaga ona o lau amiotonu. Mea uma ia na fai e le auauna a Tavita, e na fili faapitoa mai ai i le lagi, mai e tutusa o la finagalo ma le Atua. O mea la ia ua ou manao e aumai, tatou te fa tatou kopi mai ia Tavita e fesoasoani mai i o tatou vaivaiga. Po o le a le auala na fai e Tavita ua finagalo ai le Atua fai mai e tutusa o ma loto. A lena? Fai mai, aoao mai ia te au e fai lou finagalo. A lea ua uma ona valaaulia tatou. Tatou faia laia le finagalo o le Atua e pei o la Tavita. Fai mai i le laueleele laulelei. A, ia faamamao tatou loto. O taimi nei o puapuaga ma mafatiaga ua lata le afio mai o Iesu, se tuu ia na mea o le ita o le isi i le isi. Tago e fusi mai, faamafanafana mai, ofu le ofu la i le Kolose 3 fuaiupu e 12, ofu ai, faitau ai, ona e ofu la i ai, ona faamafanafana lea o le alofa mutimutivale o le Atua ia te oe ma au. Fai mai le Latou te aoao foi i lou nuu ia masino mea paia ma mea e le paia, ia latou iloa mea e le mama ma mea e mama. Fafaga fafaga tatou i le taimi na tatou ulufale mai, o lea ua tatou malamalama lelei i mea nei. Na ou faalogologo ua ou vaai atu i le lauga a le Patele lea e fai mai i Samoa, se ua fai mai ua afio mai Iesu, fai mai, ai uma lava i mea lea e faasa mai e le feagaiga tuai. O le feagaiga tuai lena, ai ma puaa, matua fuli ai le puaa, o mea lelei. Ioe. Ae vaai, latou te aoao foi i lou nuu ia masino mea paia ma mea e le paia. A lea ua tatou i ai, ua tatou iloa mea leaga, ua tatou iloa mea lelei, ua tatou iloa mea paia ma mea le paia. A lea na aoao mai le finagalo o le Atua, a o le malaoga o le failauga i lenei afiafi, ia faatumu i tatou le tumu atoatoa, ia matutua lou silafia ma lou iloa, ma lou iloa i le Afioga Paia a le Atua e fesoasoani mai. O finauga foi latou e tutū ai e fai le faamasinoga, latou te faamasino i ai e tusa ma au faamasinoga, latou te tausi au tulafono ma au sauniga i tausamiga uma e fai ia te au, latou te faapaiaina foi ou Sapati. E oo lava i le Tulafono a Mose lea sa fai i tausamiga ma aso faasapati, ae fai mai lava le Atua, e oo lava i mea ia, ae tausi lava e outou le Sapati i laia i totonu o le Tulafono. A lea tatou te faia, a lea tatou te taumafai ia tatou savali ai ma tatou mulimuli e fai le finagalo o le Atua. A, a latou te aoao foi i lou nuu. Ua uma ona aoao mai le mana o le Atua i Lona Afioga Paia, tatou te savavali ai ma tatou mulimuli e tausi ana poloaiga ma ana faamasinoga. Ioe. Ia, teach us to pray. Mea lena e tusa ma le autu o le tatou lauga, o mea e tatou te mananao i le Atua e saga faaopoopo ma le tele o mea. Ia saga malolosi ai pea i tatou, ia matutua, ia matua le mafaufau ma le iloa lelei o lona finagalo. Fai mai ua fetalai atu ia ia te i latou pe a outou tatalo. Ua iloa uma e tatou. Faafetai i le ausoo a Iesu. Ua i ai le fesili lea, ua tatou iloa ai, ona na faataitai mai ma aoao mai lo tatou Faaola pe a tatou tatalo. Ou te iloa ua tatou masani i le vaega lea. Ua tatou masani i a tatou talosaga, ua tatou masani i le tatalo. Ou te iloa e leai se masalosalo o lou loto, e o tatou aiga atoatoa, ou te iloa la e toaaga e tatalo. Tatalo mo le isi. Ioe, tatalo mai, tatalo atu. Tatou tatalo ia mafanafana le alofa o le Atua ua oo mai aso faigata. Epelu e 5 fuaiupu e 8. E ui lava o ia o le alo a o mea sa tiga ai o ia, na aoaoina ai o ia, ia usiusitai. Tasi lenei vaega ua ou aumaia i totonu o le mau lea, e aoga e te manatunatu i ai, o Iesu lea na afio mai ma liu i luga i Kalevalio ona o oe ma au. Fai mai o mea uma, e ui lava o ia o le alo, a o mea sa tiga ai o ia, na aoaoina ai o ia, ia usitai. Aua foi, auā foi a na fai outou ma aoao, ua tatau ai ina ia. E i ai nisi taimi e lolotu le lotua, o i tua tagata. Ae alu ai, alu ai lava, avatu ua toe fai mai. Se aua le feitai ia te i latou. E tasi lava le mea lea e fai mai ai le Tusi Paia, aua foi, auā foi a na fai outou ma aoao, po ua tatau ai ina ua leva. Ae ao ina toe aoaoina e se tasi i mataupu muamua a le Afioga a le Atua. Ua avea foi outou ma e ua tusa i ai le suasusu, ae le mea aano. Ua tautino foi e Paulo, po o le a le leva ona e lotu ae toe alu i tua toe soli ma e toe sau, e le okomeki foi lou sau ae toe sau i totonu e alu loa i le mea sa e i ai. Fai mai le Aposetolo, e pei lava ona e faatoa e ulu mai totonu o le Ekalesia, e faapena foi ona toe aoaoina oe, e mai e toe foi i le suasusu. Pei lava e te le i i ai. Ioe. Aua o i latou uma ua faasusuina i le suasusu, e le atamamai i latou i le upu o le amiotonu, Ua o tama meamea i latou. Ua toe tutusa lelei lava ma le taimi na i ai, ulufale mai ai i le amataga. Papatiso ulufale mai. Ae alu ai, alu ai pe ita i le uso po o a mea ua ita ai. Toe alu i tua, ae faafetai e faamanatua e le Atua ma faamanatu i ai e le Atua, toe foi mai le uso lena. Fai mai, e tatau ona toe aoaoina. E le okomeki sou sau loa na e faapea sa e toeaina. Ona e sau lea e te faamoemoe ai e te sau e leai, e te toe foi ia i le mea na e amata atu ai. A, ia, o le mea lea ia tatou tuua ai, ai ia o, o le mea lea ia tatou tuua ai, a ia aoao muamua muamua a Keriso, a ia tatou faaoo atu i le faatoaga, aua e le toe tuuina i lalo le faavae o le Salamo i galuega e oti ai, ma le faatuatua i le Atua. O le mataupu i papatisoga ma le faaee atu o lima ma le toe tutū mai, o e ua oti ma le faamasinoga e faavavau. E, e, pe le i uma mai le fuaiupu lea ou te manao ai i lalo i i, ia ae vaai. O le mea lena tatou tuua ai ia, o aoaoga muamua a Keriso, ia tatou faaoo atu i le faatoaga. Aua e toe tuuina i lalo le faavae o le Salamo. Ioe. E tatau ona tatou Salamo uma i mea uma, o a, o avanoa o tatou maua, a o e ola, a o e soifua, ma ou ola mai. E le fair le mea lea o le vaai o tatou ua latalata mai le taimi, ae toe sui le isi mea e fai. Ia tatou iloa ona salamo, ia tatou iloa ona o i lalo i tulivae, faatoese i le Atua ua lata mai lena aso, ina ia atoatoa i tatou i luma o lana sinifaga, ae le i tapunia le alofa tunoa o le Atua. Fai mai lea o Tavita, ua ia aoao i ou lima e tau ai le taua. Ua lolou ai e ou lima o aofaga apamea. Ua malosi a oo ina tatou malolosi ou aao ma ou lima i le upu a le Atua, se ua aoaoina i tatou, e le o toe tau la o aso la i le feagaiga tuai sa tau tagata ma saa le toto. A o aso nei ua tatou tau, ua tatou o i le finagalo o le Atua, tatou o atu e feagai ma isi tagata, e feagai i talitonuga eseese. Ua aoaoina i tatou i le upu moni, ua tatau ona malolosi o tatou lima, malolosi o tatou mafaufau, malolosi o tatou tino, tali atu ai, tali atu ai i le finagalo o le Atua. Ua e foi na foi ia te au le talitā o le olataga mai ia te oe. Ua faatumauina au e lou aao taumatau, lou agamalu faasilisili ai au. Faalauteleina e oe le mea ou te savali ai, ne i mapeva ou vae. Fai mai Tavita, o nei mea uma lava fai mai Tavita, ua e faalautele le auala ou te savali ai. E leai se mea tatou te pole ai, ua galue le mana o le Atua mo tatou lana fanau, o e faatalitali. Fai mai o ia o le talitā o le faaolataga. So o se mea lava tatou te faia, e faalagolago atoa lo tatou mafaufau ma lo tatou malosi ma lo tatou atamai, o le Atua na te faia nei mea uma mo oe ma au i taimi ua lata mai puapuaga, pei o la Tavita. Ioe. Mai le ia o le tatou faalalala atu i le uma o le tatou faamalosiau lenei afiafi. Mai o lo o auauna mai ai ia te i tatou, o lo o aoao mai ai ia te i tatou ia tatou te tea ese ma le a, ma le faale-matatau atoa ma tuuinanau faale-lalolagi, a ia tatou, a ia tatou nonofo ma le faautauta ma le amiotonu atoa ma le amio Atua i lenei olaga. Ona fai mai lea o Tito, ua aoao mai e le Afioga e ala mai ia te, o lo o aoao mai ai ia te i tatou, ia tatou tetea ese, ave ese nisi mea o popole vale i le olaga nei. Se ia tatou nonofo ia ma le a, faalematau atoa ma le tuuinanau, aveese na mea, ae tatou te nofo ma le faautauta ma le amiotonu atoa ma le amiotua i lenei olaga. O lo o faatalitali atu i le faatuatuaga e manuia ai, o le faaali lea o le mamalu o le Atua Silisili, o lo o tatou Faaola lea o Iesu Keriso lea. Lea la e finau ai, ma ou finau ai, lea e fai mai le autu o le tatou lauga, faatutumu i tatou, ia aoao mai le Atua i mea uma lava i totonu o le afaga pei o la Tavita na faalagolago atoa lona ola i le Atua. Se soia tatou te toe faalagolago i nisi mea. Vaai sao i le Atua, vaai i mea ua lata mai. Ioe, tuu ia le popole i nisi mea o le olaga soifuaga, se i vaai taufusi lou toalua ma lau fanau. Aoao mai nai fanau, o lau galuega lena e fai talofa i si au fanau ma fanau a lau fanau. Taumafai e aoao mai totonu. Tatalo faatauanau i le Atua, le Atua e, faamolemole si au fanau na e foai mai mua au, taitai atu i latou ae le i oo mai sauaga o lenei soifuaga. Vaai, o le mea lena o lea e manao mai tatou e le Atua, tatou te e aoao mai e maua e tatou le lototetele. O le autu o le tatou lauga, fai mai le tusi lea a Galuega, upu a le aposetolo, ua nofo foi Paulo i tausaga atoa e 2 i lona fale e totogi. Ua na talia uma lava e na ulufale ia te ia. Mate e le o le mea lena e tatau ona fai e tatou i lenei vaitau. Taatia ia nisi mea o le lalolagi i lenei soifuaga, aua o la e fai mai Iesu, o le a se aoga e maua ai le lalolagi ae maumau ai lo tatou ola. Ua nofo totogi 2 tausaga. E foliga mai ua faasolosolo lona matua le auauna a le Atua, fai mai ua 2 tausaga o nofo totogi le fale. Ua talia uma lava e na ulufale ia te ia. Mea tonu lava lea e manao tatou pei o le ulutala, faatumu mai tatou i le tumu atoatoa ina ia matua le faatuatua, laveai nisi o galala i le fia ai. Ua talia le Malo o le Atua ma ia aoao atu i mea a le Alii o Iesu Keriso ma le faamalosi lava e le vaoia. Talofa i le auauna a le Atua. A, o le mea lena lea e pei o le ulutala o le tatou lauga i lenei afiafi, ia aoao mai le Atua, ia tutumu i tatou i le tumu atoatoa, ina mafai ona tatou iloa atu au o le fili. Aua ne i gata lau suesue, aua ne i gata lau taumafai, ua lata mai lena aso. Saunia tatou se tatalo. Lo matou Tama e o le lagi, faafetai tele lava i lou aoao mai ia te i matou i lenei afiafi. E i ai ia faigata ma fita o lenei soifuaga ua lata mai, ae faafetai na e faailoa mai ia te i matou nei mea e le i oo ina tupu. Ae faafetai i nei augatupulaga ua matou aulia mai i lenei vaitau ua matou i ai. Ua matou vaai, ua matou faalogo, o amataga o puapuaga ae le i taitai mai. O le lauga i lenei afiafi ma o matou manaoga pei o la lau Afioga Paia, ia e aoao mai ia te i matou, i o matou vae, o matou lima, o matou loto, o matou mata, o mea uma lava. Ia faapei o Tavita na e finagalo i ai, na te faia mea uma lava e te finagalo i ai. Faamagalo i lau auauna vaivai ma le le tonu. Afai e le o lava le faalauteleina o lou finagalo, ia galue le mana o lau afio ia te i latou uma lava o faafogafoga i ai. Ia aoga mo i matou taitoatasi, ina ia matou faatasia i le ola e faavavau, ua e saunia mo i matou. Faafetai Iesu. Amene.